Magorado, our roots, our culture, flowing yosenze inkqubo le ithi sijika nawe mfondini siphathele ke le nkqubo sikusasazela ngqo kwizikolo zakho eCamagorado phezu konqobo lwemonti kukompo mfondini kwamaqenza enceha mfondini lapho sikhoyo sifuna khona 079 552 3309 apho khoyo ke mphulaphula ngiyakubulisa njalo ngathi ke mntu omtsha usondele siphethe inyanga uMay inyanga iAfrica month sobuya ke ngentsukathe ezigcweleyo kwakunye nezinto ezakuphathela zona kule nyanga kodwa emva konje kweAfrica month manje siphathele inyanga yolutsha kungakho ngitshina nathi ke namhlanje iqhube inkqubo yethu inkqubo elungiselelwe kakhulu abantu abatsha kuba umuntu omtsha nalithuba lakho lokuba uze uzophulaphula uve kwa namhlanje sithetha ngantoni na apha kwinkqubo yakho ethi sijika nawe kwisikolo sakho iCamagorado, our roots, our culture. Kodwa ke mphulaphula nditshilo ngathi siphathele ke inkqubo ethi sijika nawe iCamagorado, our roots, our culture sikusasazela ngqo kwamaqenza eMonti kanti siyafumaneka phaa kumaqonga ezonxibelelwano ngathi sikhangele phaa iCamago Live phaa kuFacebook sifumana okanye ukhangele iCamago News sikhona phaa kuFacebook ungene phaa www.icamagolive.co.za okanye ungene phaa www.icamagoonline.co.za ufumana indaba zitshisa futhi ngokunjalo bazo ungasheki ngasemva tshilo mna namhlanje ungaphosanga amaseko namandwendwe kwethu apha estudio asuka phaya kwiSakhulutsha youth development kanti lelo kanye nobhala kwakunye nosihlalo walombutho bazasichazela apha ngombutho ya iSakhulutsha kwa yintoni iSakhulutsha youth development khona ke usihlalo walombutho umhlekazi umthandazo kwesaba ehamba nomncedisi Banet ongunobhala walombutho mandibasondeze emnxebeni hayi embokweni 079 balapha estudio phulaphula ungeva mna njengomnxeba balapha ngumboko enza ngosondeza kuwo sibambe ukuthi bathi kutani bahlikazi siphile ntumani siphile kakhulu sivuyela ukuba lapha. Alright, manje siphinde silungise ke izinto zalapha ekhaya ngoba khona into engahambi ngendlela apha ekhaya ngiphinde ngikhangele baba yandiva nangoku kodwa ngibahlekazi Bamzibani nanso yayisiboni Bamzibani siyavuya ukuba lapha siyabulela molweni. Ngiyabona namhlanje esindwendwele iSakhulutsha youth development esuka apha ekuhlaleni eNceha singathande ukuva kahle apha kuni into yokuba yintoni iSakhulutsha youth development usuka apho lombono iqale phi iSakhulutsha youth development isenza ntoni for abantu abatsha. Bamzibani uSakhulutsha non-profit company which was established iqalwe ngo-2017 imbono inye njengegama lisitsho igxile ekwakheni ulutsha injongo esiphambili isekubeni abantu abatsha baphangeli abo bangaphandle esikolweni baphangeli isitsolise ekubeni ke sibaxhase bayazi ukuba zezinto eziningi mhlawumbi indlela abantu bazoziphilisa ngazo nje bengabantu abangaphangeli kodwa kuSakhulutsha kagxilanga kubantu abangaphandle kwesikolo kuphela abo bafundayo wena use-primary high school sinazo ii-programs ezenzelwe ukudilishana okanye ukuncedisa abo basesikolweni kwenzeke sisebenzele ne-Forbes grant eqonce ku-grade 8 okanye standard 6 banga le-6 ukuya kwele-8 abo besibancedisa ngento yokuthiwa yi-mentoring and coaching injongo kukubanceda bazi ukuba bayaphi subject selection bazi ukuba bafuna ukufundela ntoni so umntu abe nombono omfutshane short term goal long term goal njalo so uSakhulutsha ke uqanduselwe ngenxa yobona uba ulutsha luyaphela ulutsha lubandakanyeka kwizinto ezingafanelekanga bangaxeshanye ulutsha alunabo abantu lokubanceda babalathise ukuba le indlela noko ayifanelekanga so sekuSakhulutsha njengegama lisitsho sisibisele ukusebenza nzima sisakha ulutsha ngokubeni ulutsha esikolweni nokungaphandle kwesikolo.
ndimamele indawo ebalulekileyo mhlawumbi ndize apha kusihlalo umntakaPhesaba ngoku sinengxaki kakhulu ingakumbi kubantu abatsha lo mcimbi uhamba kwakunye nomcimbi we-drugs abantu vile ke xa umthetho mntakabhali wathi eyona nto ingamandla ukuzama ukuqokelela abantu abatsha kuba khona izinto ezininzi zomcimbi kukho lo mcimbi we-drugs staff ingaba mhlawumbi ithini implan yesakhulutsha yokuzama ukuqokelela abantu baseyona nto sengxaki ngoku kubantu abatsha bayele bangena baphelele kwiziyobisi ingaba mhlawumbi uthini umgaqo-nkqubo wenu kulo mcimbi weziyobisi ningayithatha wena imayikhi lena niyisondeze apha kuno okanye mhlawumbi uyibambe ngoba ngibona ngolo hlobo uba ndifuna univa kahle manike wena mhlawumbi ngoba sipolisi nemali masufunde leshuwa futhi osinike lona simo sakhulutsha sikwathe nesiquphi kodwa kasabulela usabele ukholo lethu wasinika ey'qobo ngokakwesaba lo usihlalo kwasakhulutsha umcelimngeni omkhulu kakhulu and-ke eyona nto okanye icebo okanye iqhinga esifuna ukulenza uzame ucutha nokuncedisana nale meko awukwazi ukuthetha nabantu abasha ukude. That's why sinezi programs sifuna ukusondela kubo because ukuze sikwazi ukungenelela kubo okanye sikwazi ukucebisana nabo malunga nokuba bakwazi ukuhlukana nomcimbi okanye uavoida ongekangeni angadangene kulo mcimbi is to keep them babe-active ngezi programs esizibalule. But ke sinalo ke icebo okanye iqhinga esiceba ukulenza ukuzama basusa nabo sebedekukile through-awareness campaigns esiceba ukuze sisakhulutsha bathi it's very important to protect abo bangekangeni uphathe nabebhizi because programs zethu Inkosi masibulele mntakaKhwesaba. Nobhala ngiyabona kuthiwa apha business clinic for out of school youth. Sikhamba kusixelela uba umcimbi okumele kunjani le yintoni? Lifikile ithuba bamncibane le-business clinics zosithoba ii-villages zaseNcekha sicebe ukuba kubekho ii-business clinics. I-business clinics ubuye iqwalasela nenkosi beseyidizayinele okanye sayihambisa. Yintoni ukuvula ibhizinesi? Kutheni kubalulekile ukuvula ibhizinesi? Kwangaxeshanye uyi-operator kusakuphi umkhamo ibhizinesi? Sifuna ke ukusebenzisana nabantu abasha abaphumelele esikolweni bayi-understande umgama abazawuhamba abazawuthatha xa besithi bafuna ibhizinesi. Zeziphi mhlawumbi ii-businesses okanye amashishini abanokuwaqala. Xa sithetha ngamashishini ke xa siqhuba i-business clinic sifuna ukuqinisekisa that asintsongo ukuthi sithi xa sithetha nge-business clinic okanye ikushishini sithi sifuna ube ne-ofisi ekuthi njalo no sifuna uqala sithi yeyiphi ibhizinesi apha kule ndawo ndikuyo endinokuyivula isebenze ize ngokwesidingo sendawo noko ikwazi ukuqina. So kwi-business clinic sizawusebenza nolutsha kwinkalo ethi phakamani sisebenzeleni. Urhulumente ndiyambona eyona njongo yakhe kuba ndizisebenzele. Now ithi ke ngokuloo nto abantu abatsha bamele bancedwe okanye isitawu uvulwa amehlo baboniswe ukuba nazi ke indlela mhlawumbi ukwazi ngazo. So ezinye zezinto esizawuzigubungela nge-business clinic ukubana uyivula njani ibhizinesi. Xa uyivulile ibhizinesi wayibhalisa sesiphi okanye leliphi inyathelo elilandelayo emele ulithabathe. Yintoni uSARS? Yintoni i-CSD? Kuyenza xa kutheni? Yintoni i-annual returns? Zintoni i-tax returns? Sibe technical ke to some extent okanye kukusaka umgama othi ulicela njani uncedo kurhulumente okanye uyimaketha njani ikhampani okanye ishishini lakho. Yintoni i-business plan? Kamba unozala lapha kwayo yonke le nto xa sesiyigqibile le business clinic bawuncibane siceba ukuba sisebenzisane ke ngolutsha kwi-context okanye kwimvo ethi enjongeleloshiki apho usakhulutsha ezawuthi now that siye sahlala nani abanye bawuthi sifunethi nikwenze i-cop-up abanye bathi mna hayi ndizazivulele yam ndedwa then ke sibancedise ngokwezidingo zabo ezinjalo. Inkosi wanjibane. Inkosi mntakaBhali ndiyazi manje kulo mcimbi njengobeka ndithetha ngakulo mcimbi kaSARS ngoba abantu abaninzi kumashishini wabo amashishini amancinci like i-personal media micro enterprises eyona ngxaki ithanda ukubachaphazela kakhulu uSARS
abanye acinga mhlawumbe kuba ibhizinesi yakhe ingakhange kangenza ibhizinesi akufanelanga bebe kudivasa kusazi. Ndibulela kakhulu ndaba yona ngxaki eninzi kakhulu nomcimbi ke we-mentoring because uyafumaniseka ukuthi abanye bazivula ibhizinesi zabo zibe yile nto kuthiwa ngesingesi i-dormant zingasebenzi zihlala ibhizinesi umntu mhlawumbi oqapha lokuba kufanele enze njani na. So xa khona noko le mentoring ibona iyakhuthaza kakhulu ibaluleke lomcimbi. Ndiyabona ke apha kuni kwi-poster kuthethwa ngomhla we-13 kule nyanga kaCanzibe kumcimbi ozabe useNcekha eVillage 6 e-community hall. Okanye phulaphula apha ekhaya 079 552 33 ndiyathemba into zam nowazilungile ndazi ndizama ukukhandela uWhatsApp wam apha ngibona ngathi akadanyaza apha kum escreen kodwa ke sawubona uba senza kanjani kodwa 079 552 3309 uba ufuna ukuphawula kulo mcimbi sakuhamba ke mhlawumbi sizame ukuphendula nokuba sesiphumelela amazwi omoya ndibona ikhona ingxaki njengo-WhatsApp line yethu. Lo mcimbi unge-13 kaMeyi 2024 eNcekha Village 6 ngobani abalindelekileyo? Mhlawumbi uzawuthi omnye mnenabhizinesi andiboni isizathu soba ngeblongo, omnye athi mhlawumbi namdla oqala ibhizinesi, mhlawumbi omnye umntu uzawuthi hayi andingene kwayonke le bhizinesi kanye ixesha kuzakuncedakala phaa mhlawumbi afuthi atsho afumane ii-business ideas. Ngaba ngubani balindelekileyo ukuba babekhona kulo mcimbi? Nalapha kulutsha mos nee-categories ingaba ngubani umntu ongenamdla webhizinesi, umntu wamkelekile ulindele kutsho njani? Ncobani, silindele ulutsha lonke luphele ngoba sixa sijonge imeko yethu singabantu abatsha sikwimeko embi kwixesha loba unisebenzi ayikho akuphangeleki. Oko imvele nje umntu omtsha sedine okumaneka bithi unayo ibhizinesi or bithi unomdla wokuyiqala ibhizinesi but ubethwa awukwazi ngaba ibhizinesi yenziwa njani, okanye ibhizinesi uyibona njengento engathi kude because yi-information le esoloko inqabile kuthi singabantu abamnyama sikhula sicinga abantwana abashishini abantu abanemali ezinkulu but ideas sinazo. So silindele umntu apha onebhizinesi nomntu onebhizinesi that is registered but oxakwayo ukumuva okanye sisokolayo kwezenkalo because we provide i-mentorship ezosapho olutsha. Siphinde nakanjalo kunabantu abashishinayo but ngendlela engekho formal engekho registered engakwazi ukufumana inkxaso ephila only ngenkxaso okanye ngemali eyikhupha kwi-corporate but ngokuya kwakho kule business clinic uzakwazi ukufumana ulwazi ukuba umuva njani wena ukukhulisa okanye ucinga uqala ushishino because we will share some business ideas phambi. Manthethe athi amangesi elephant in the room. Nakumbuzo onzima and uzawuvela kule nto yenzayo noba kwephila ixesha. Iinkonzo zenu ngoba zisimahla okanye ziyahlawuleka? Ndifuna nje kulo mbuzo kulo ndawo. Ncobani, siyi-non-profit company. Iinkonzo zethu zonke zisimahla ebantwini. Apho abazawuza phaa iVillage 6 nge-13 sizawuqinisekisa that sizawunikeza udlwabevu lwepresentation apho abantu noko bawuphuma besithi imibuzo okanye ezinye i-direction ukuya phambili noko siyifumene. Bana ndiyacela kodwa undivumele ndibalule into 13 kwaVillage 6. Yes. Ezi village zonke zoyi-9 sizawucela ukuyazisa that village nganye siza kuyiyela siyake ngokuplela ukuyibuza yoba zisimahla na iinkonzo zethu. Sekusapho ulutsha besicele ukuyenzela kwaVillage 6 kuba indawo saphinda safumanisa uba no masizidini siye kwivillage nganye. Ngokomzekelo kuVillage 1 besicele i-10 asikafumani ke kodwa isiqinisekiso. KuVillage 2 sacela umhla we-15, kuVillage 4 sacela umhla we-17, kuVillage 8 and 9 sacela umhla we-21, kuVillage 5 sacela umhla we-24, kwazi kuVillage 6 umhla we-13. Injongo ke yokwenza ngolu hlobo bomnibane kuba abantu abatsha bangaxhamleki okanye badleke. Yes. Sifuna ukubayela basiqinisekise futhi bangaxeshanye that noko ulwazi okanye inkcazelo esizanayo iyakubanceda kuba ibe ngunozala we-session eyowulandela. Kwakhona naye sawuyiyela kwivillage nganye.
ngifakele nobhala 079 kanti ke qinisekile ke mphulaphuli phansi kwamaginqinqi sinawo uba unombuzo ungawuthumela ngo-WhatsApp sawuthumela wena kubo sibakhangele sibafumane ngoba ndiyabona uWhatsApp wami akangeni ndikwazi ukubona kuba bakhona abaphulaphuli abangenileyo kanye bekhona ke imibuzo yeni yonke sawuyiqokelela sawuqinisekisa ukuthi bayayiphendula right nobhala nosihlalo silo nje imizuzwana embalwa kwixesha lenu belibekele apha ekhaya ndifuna nenze nje amazwi wenu okugqibela amazwi amafushane 2 minutes nje ishekileyo nithi qaba. Babuzibane sicela ulutsha luphume ngobuninzi. Into esizikhomitha ukuyenza sisapho ulutsha kuqinisekisa ukuba sawusebenza nolutsha not only ngalamini ye-business clinic kodwa sizawusebenza nolutsha malithi siyatshala kwenjenje nolutsha so that i-business baziqale amashishini wabo bawamaintaine so zibalulekileyo ukufaka i-annual returns, i-tax returns aqinisekise that ukuba bafuna mhlawumbi ukuchwephela amasebe karhulumente anokubanceda sikhona singusapho ulutsha siza kuzama kangangokubancedisa mabaphume ngobuninzi bobuzibane ukubhano wake wonke umabana okwami nje ukuthi ikhona ke lento esolekileko nathi singusapho ulutsha sisithika kusapho kulutsha kwathi kukhona nto yoba ngaba kube khaba nisikephumile kwi-youth but umhla ezijonga ingathi uphakathi kwebhayinethi narha ngoku sithi ke noma 38 noma above the age ye-youth khawuze nawe xa ungumshishini uyomalela unendlebe nje unetyala uyawutsho ubhaqe into ukwazi uncediseka inkosi. Right ya mphulaphuli sivele kapha ekhaya sakhulutsha youth development ungaphoswa ke kusho kodwa ngomhla we-13 apha evillage ngithandayo ayithathi ixesha lide mphulaphula apha ekhaya iyakhawulezisa neba ndibona ithi qala ngo-10 iphume ngecala emva kwentsimbi ye-11 11:30 senzela uba umcimbi ufumane wonke emfundini ungakhambi kanti utyeka ixesha lethu kanti ke ungabafumana kwasakhulutsha youth development inombolo zabo zibhaliwe apha 073 923 5186 manje iphinde 073 923 5186 okanye ubakhangele kwa-0766 33 7223 manje iphinde 0766 33 7223 kanti ke i-email address yabo ithi sakhulucha-youth-development@gmail.com sakhulucha-youth-development@gmail.com hlababhaneli mntakwesama sinibulele kakhulu ngexesha lenu kwisikhululo sakho iCamagu Radio, our roots, our culture. Right ke mphulaphula bekhaya masiqhubeke nenkqubo yakho ke inkqubo leyo ethi sijika nayo ngoma sibaleke siye phaa engomeni sithathe phaa Keys Daniel hamba noTechno bezawungena besithi buka iCamagu Radio, our roots, our culture.